Eglen, ögren. Böyle kibi qulanma oyuncaq eñ küçük, yani daa bir yaşını toldurmağan balaçıqlarğa kelişe bile. Bala körpelerni parmaçığınen tiye, sıypay ve böyle etip onıñ motorikası, sensorika, yani toqunma isleri inkişaf etile. Biraz büyükçe balaçıqlarğa ise bu oyun yardımınen körpelerniñ adlarını ögretmek mümkün. Bu meraqlı oyuncaqnı yapmaq içün bizge çeşit körpeler ve endi eski kerek olmağan qapaçıqlar kerek olacaq. Demek, qapaçıqnıñ içini tutqalnen tolduramız, üstüne kürpe sepip, parmaqnen bastıramız. Sıcaq tutqal pek tez suvğanı içün, qapaçıqnıñ içini birden tutqalnen toldursaq, o, tez suvar ve kürpe oña yapışmaz. Videomızda kibi sıcaq tutqalnen çalışsañız, bu işni qısım-qısım yapmaq daa da neticeli olur. Yani qapaçıqnıñ içindeki bir çetini tutqalnen yaqıp, üstüne kürpe sepip parmaqnen bastıramız ve böyle etip adım-adım devam etemiz. Baq, bu nedir bu? Bu bulğur kürpesi. Bulğur. Bu mercimek. Bu tüy. Bu beyaz pırnıç. Pırnıç. O baqla. Bu qara boğday. Bu maş. Bulğur. Endi kel sen maña köster. Qana pırnıç? Maşallah. Qana baqla? Baqla. Baqlaçıqlarnı sayacaqsıñ? Say. Sayıp baqayıq, qaç tane baqlaçıq bar mında. Sipa sen parmaçıqlarnen onı. Halil, ya qana mercimek? Qırmızı mercimek. O böyle portaqal tüste. Mına baq, a bu mercimek. Mercimek. Sipa böyle parmaçıqlarınen. Köresiñ? Tüy.